Zorqv yie mienh muoz yietc zungv oc, haiz longx hnyouv haic, mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih lengc jeiv nyei taux mv deix mienh lunx mienh nyei guanh oc, haiz longx hnyouv nyei oc. Nor dangh ndo wuov oix bun ziangh hoc Sen oc, Wuonh Sen tengx dorh nor gorngv taux deix ndo wuov hnangv naaic oc. Ih muonz zien-zien yie mbuo horpc zuqc daaih juqv laanh, saauv yie nor maaih juqv laanh, daaih juqv laanh mienh. Mv baac se hnangv naaic ninh ceix geh jienv cie nyei. Ninh jaa ninh ceix gorngv waac ninh gorngv geh jienv cie ndau. Yie mbuo nyei cie ndau nor dongh wuov bieqc ndau-ndiev norm cie, bieqc ga'ndiev ndau-ndiev norm cie. Ninh yiem norm cie ndau-ndiev bieqc jienv nor ninh gorngv nzuonx mv hingh nor ninh daaih yaac gorngv sienx lorh deix mbiungc hlo haic nor daaih mv hingh nor, tov zuiz oc. Ninh nor zinh jang yie hnamv daaih ninh yiem naaiv yie laaic daaih ninh mangc jienv mbuo nyei oc. Ninh nor se tov zuiz mienh muoz nor yie mbuo ih muonz se mbuo buangh mv deix biei dauh mienh lunx mienh ndaangc oc. Se gorngv yie mbuo hnangv naaic gorngv, se gorngv nzuonx duqv hingh, koi duqv computer hingh nor se bingx nqa'haav laaix bieqc yaac duqv nyei. Mv benx haaix nyungc. Hnangv nor, Sen aac, Wuonh Sen youz aac, bun ziangh hoc meih gorngv waac zipv deix mienh muoz yaac zipv deix ndo wuov bun yie doic oc. Bun ziangh hoc meih. O, a'hneiv haic aengx duqv buangh yietc zungv mienh muoz doic yiem ndau wuov dienx taaih. Laengz zingh yietv taaih yietc zungv mienh muoz doic yiem go yiem fatv oc. Hnangv daaih maaih camv norm guoqv nyei juangc jienv mbuo. Mv baac nor naaiv lengc jeiv jiex jueih baengh orn caux bun mienh lunx laengz zingh Ziouv. Liuz nor aengx tov zorqv yietv taux ndau wuov yie mbuo maaih dauh domh mienh lunx dorh jienv yie mbuo taux ndau wuov Manh Doz fin-saeng caux Wuonh Sen, Ziou Sen fin-saeng oc, caux M'Leiz yaac laengz zingh haic. Mbuo bun deix hnyouv qaqv yie mbuo, bun deix yie mbuo nyei da'yietv se wuov dauh domh mienh lunx dorh jienv yie mbuo oc. Laengz zingh haic. Ih muonz aengx duqv buangh yietc zungv mienh muoz doic. Hnangv nor laengz zingh yietc zungv juangc jienv bieqc daaih. Liuz nor ih muonz yie mbuo jiu tong diqv dien taux yie mbuo ganh nyei oc. Hnangv nor Sen mbuo hitv bieqc daaih, Sen mbuo zoux haaix naaiv tov mbuox deix yie mbuo, yaac maaih camv hiuv duqv maaih camv dauh mienh lunx mienh mangc jienv mbuo, oix hiuv mangc gaax mbuo oix zoux haaix nyungc dongh yietc norm leiz-baaix jiex daaih. Mbuo gorngv deix oc. Tov zorqv yietv mbuo yietc zungv mienh muoz doic yiem ziex norm lungh ndiev lengc jeiv se benx mbuo Iu-Mienh, mienh lunx mienh. Zorqv yietv mbuo yietc zungv juangc jienv bieqc daaih caux jienv yie mbuo mienh lunx mienh jiu tong yiem naaiv caux hoqc Ziouv nyei waac. Laanh caux laanh zoux doic liuz mbuo yaac aengx zoux guenx mbuo haih laanh tengx laanh nyei sienx fim, yietc hnoi henv jienv yiem Ziouv mingh. Za'gengh laengz zingh Ziouv. Jiex daaih yietc norm leiz-baaix, yie nyei gong se mbenc zunh doz yiem wuov yie nyei fiuv-guanh, liuz aengx caux jienv hoqc Ging-Sou, yaac aengx maaih jienv wuov hoqc taux sienx fim nyei gorn-ndoqv wuov. Za'gengh haiz gong beqv deix nyei mv baac tov Ziouv ganh, Ziouv tengx jienv yie, bun yie ceix cong-mengh bun yie haih maaih duqv ziangh hoc horpc nyei bun zoux Ziouv nyei gong haih hiaangx jienv mingh yaac nqoi jienv nyungc oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Hnangv naaic aengx juix bun ganh dauh dongh wuov Wuonh Doz fin-saeng caux jienv mbuo yaac juangc jienv bieqc naaiv yiem ih muonz naaiv. Tov fin-saeng caux mienh muoz doic jiu tong deix oc. Zorqv yietv yietc zungv oc. Mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en bun mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih. Tin-Hungh nyei en nzie taux mbuo dauh dauh duqv baengh orn nyei duqv buangh doic yiem naaiv. Zorqv yietv taux yietc zungv mienh muoz dongh liouh hnyouv muangx, liouh m'zing oix mangc dongh dienx taaih nyei yietc zungv yiem norm-norm guoqv. Liuz tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun yietc zungv oc. Liuz gorngv taux yie ganh yietc norm leiz-baaix jiex daaih se duqv mingh yietc nzunc domh wuic yiem Miuc Gorx-Youz nyei domh leiz-baaix biauv caux jienv ninh mbuo a'hneiv fongc horc leiz-baaix biauv bun Ziouv Tin-Hungh. Liuz nyeic daaih se yiem wuov mungv nyei koi nyei domh wuic, weic zuqc yietc hnyangx maaih biei gueix, se nzunc se aengx taux da'nyeic gueix, wuov dingc daaih taux da'nyeic gueix nyei wuic se duqv mingh caux jienv buoqc zaangc ceng Ziouv Tin-Hungh. Maaih ziex nyungc duqv Ziouv nyei bou dorh Ziouv nyei waac daaih orn hnyouv tengx duqv camv haic. Naaiv se yietc norm leiz-baaix jiex daaih. Liuz a'jang aav lamh cuotv dienx taaih naaiv se laengz zingh aengx duqv haiz yietc dauh Iu-Mienh yiem Dak Lak Saengv, yiem huyện Lắk fai mbuo gorngv Lắk Mungv oc, sienx Ziouv yiem baav bung maengx, mv baac ninh longc ganh fingx Janx. Ih nor ziouc haiz mingh gorx-youz heuc phone daaih gorngv ninh sienx Ziouv, gorngv waac dingh naaiv gaengh duqv taux 10 buonc nyei dorngx. Laengz zingh aengx duqv yietc dauh mienh siang sienx daaih. Liuz yie dingc jienv ziangh hoc oix buangh ninh, haaix zanc yie jiex naaic bung nitv naaic nor, yie siev jienv ziangh hoc oix mingh buangh taux mv dauh gorx, ninh nyei mbuox heuc, yie tov mangc diqv dien ninh nyei mbuox. Ninh nyei mbuox se heuc Zeux Yauh Kuon oc. Ninh nyei mbuox heuc Zeux Yauh Kuon. Zingh duqv yietc dauh mienh sienx Ziouv. Naaiv oc, naaiv se yietc norm leiz-baaix jiex daaih. O, gengh longx hnyouv haic. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo duqv haiz taux i dauh fin-saeng za'gengh buatc kouv nyei ninh mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong, mbenc sou nyungc-nyungc nyei, mv baac mbuo hnyouv longx haic. Maaih dauh gorx-youz aengx mbuox fienx taux ninh gorngv maaih dauh siang-Iu-Mienh heuc zoux Kuon, ngaamv ngaamv sienx Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv gorngv Ging-Sou gorngv aqv, yietc norm lingh wuonh gauh jaaix jiex naaiv baamh gen, za'gengh longx haic. Hnangv nor mbuo duqv muangx jiex i dauh fin-saeng nyei jiex daaih ninh mbuo mingh zoux nyei gong. Hnangv nor maaih dauh ndau wuov, yie mbuo nyei ndau wuov, Leiz norm, mv hiuv duqv Leiz, tov jiu tong deix taux mbuo mienh muoz-doic oc. Heuc gauh guenx deix Li nyei, ndau wuov heuc zoux Leiz nor, mv nangc guenx. Za'gengh yietc zungv oc, laengz zingh haic Ziouv nyei en, ih muonz bun mbuo aengx duqv lomh nzoih juangc jienv duqv muangx doic yiem naaiv. Yie ganh nor, yietc norm leiz-baaix jiex daaih, cuotv liuz doqc sou, yiem naaiv norm leiz-baaix yie mbuo ti wuov saaix deix sou liuz nor, leiz-baaix hnoi yie mbuo mingh ganh norm leiz-baaix mingh fu-sux Ziouv, aengx caux jienv duqv baaux nzung. Liuz nor yie mbuo yaac maaih qangx duqv caux deix yiem wuov norm leiz-baaix, wuov norm jiu-baang dongh yie mbuo mingh taux wuov, duqv caux deix ninh wuov mienh lunx mienh orqc, yiem wuov norm jiu-baang yie mbuo duqv jiu tong deix, duqv mingh nziaauc deix jiu tong nor, gengh laengz zingh haic Ziouv. Yiem jiu-baang nor yie mbuo dorh deix fu'jueiv faix nyei, biaa biaa dauh hnangv. Maaih deix nor, ninh nyei maa mbuo yaac mv gaengh sienx Ziouv, mv baac dongh ninh mbuo ganh daaih leiz-baaix biauv orqc, daaih nziaauc hnangv. Daaih nor, fin-saeng gorngv mbuox heuc yie mbuo mv deix mienh lunx mienh mingh tengx mbuox deix nzung wuov deix fu'jueiv nor, ninh mbuo oix heuc ninh mbuo ganh daaih laaic leiz-baaix biauv nziaauc hnangv nor, mbuox deix nzung sienx Ziouv ninh mbuo nor, yaac duqv mbuox ninh mbuo haic longx haic. Mv baac ninh nyei die maa mbuo corc maiv gaengh sienx Ziouv nor, ninh mbuo ganh daaih laaic leiz-baaix biauv nziaauc hnangv. Yietc norm leiz-baaix nor, yie mbuo duqv caux jienv ninh mbuo baaux nzung ndongc haaix nor, yietc norm jiex daaih se mbuo laaic hnangv. O, laengz zingh, laengz zingh camv, laengz zingh leiz oc. Ndau wuov mbuo buatc daaih jiex daaih, yietc dauh maaih yietc dauh nyei gong, yietc dauh maaih yietc dauh nyei jauv zoux. Liuz nor, yie hiuv duqv gorngv mienh muoz-doic mbuo mienh lunx nyei, yie hiuv duqv gorngv hitv daan maaih mienh lunx hnangv, maaih fin-saeng mbuo nyei, liuz maaih camv mienh mv zeiz, mv gaengh zeiz mienh lunx, hnyangx-jueiv corc mv zeiz mienh lunx nyei, mv baac mbuo nyei hnyouv aengx oix lunx hnangv yie mbuo. Yie naaiv buatc yie mbuo dongh nqa'haav hingv nyei oc. Laengz zingh norm, hitv norm ziangh hoc yie yaac ganh gorngv taux yie ganh, yie hitv yie se yiem Taiv Nguyen Saengv. Liuz nor se aengx hnangv loz hnangv, nyei gong laaic doqc sou hnangv. Mbuo aengx zoux yietc nzunc ndau wuov horqc saeng, horqc saeng oc, ziepc nzaangc nyei horqc saeng hnamv daaih maaih camv diuh nyei oc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv yie, bun yie haih hingh jiex, bun yie haih souv duqv wuonv. Laengz zingh camv haic. Minc zinh fatv jiex nor, yiem naaiv nyei qangx ih hnoi yie duqv tengx jienv ziex dauh muoz-doic yiem wuov jiex Mbauh Lomh, Cao Bằng saengv. Ninh mbuo za'gengh hnamv taux ninh mbuo nyei dorn-jueiv, ninh mbuo za'gengh hnamv taux ninh mbuo nyei dorn nyei sieqv, yiem go nyei fungx jienv ninh mbuo nyei dorn daaih taux naaiv, zorqv daaih jiu bun yie dorh mingh tengx ninh mbuo, dorh mingh bieqc horqc dorngh. Liuz nor, aengx lengc jeiv nyei cuotv mingh heuc yie gapv ninh mbuo nyei fu'jueiv yiem. Liuz nor naaiv za'gengh yietc diuh yie buatc caux yie ganh dongh yie duqv yiem norm ziangh hoc laaix, mv maaih mienh gox dorh jienv hnangv laaix loh. Laengz zingh Tin-Hungh haic, naaiv se yie duqv ndau wuov Tin-Hungh bun yie haih dorh ninh mbuo daaih ga'naaiv daaih hoqc music nyei jauv. Ninh mbuo gengh oix hoqc music nyei jauv. Liuz nor daaih caux norm, naaiv se yie nyei gong oc. Minc zinh fatv jiex nyei. Hnamv daaih mienh muoz-doic aac, mienh lunx mienh aac, hnamv daaih mbuo ziouc maaih mbuo nyei jauv oix gorngv mbuox yie mbuo nyei. Mv baac se gorngv duqv nor, mbuox deix an jienv ga'ndiev bun yie mbuo buatc. O, yie mbuo hiuv duqv dauh ih hnoi ih norm leiz-baaix jiex daaih, mbuo zoux mv diuh, mbuo zoux nyungc zoux nyungc, jiex daaih bun yie mbuo buatc. Hnangv nor yie hiuv mbuo aengx muangx diuh dongh borng yie mbuo nyei m'dauh domh mienh lunx oc. Laengz zingh Tin-Hungh haic. Laengz zingh oc, laengz zingh. Gorngv taux yie nyei buonc naaiv, yie mv zeiz mienh lunx lorqc, benx gox mienh se caux mbuo lunx mv baac mbiaauc deix baav. Gorngv taux jiex daaih yietc norm leiz-baaix naaiv, zien-zien naaiv mbenc jienv hnyouv oix mingh buangh ndau wuov mienh nyei wuic, m'sieqv dorn nyei wuic yiem Janx-Zei deic-bung oc. Se maaih buo fingx mienh koi norm wuic yiem wuov hungh jaa, hungh jaa nqoi nzuih ninh mbuo koi norm wuic lorqc. Se laengz zingh hungh jaa koi nqoi nzuih bun ninh koi norm wuic naaiv mbenc jienv mingh. Nor mv baac za'gengh haiz dunx nzengc ziangh hoc, mv baac taux ziangh hoc nor gengh haiz mv haih mingh, zuov zuqc guangc zinh ndaix nyei biux. Weic zuqc ih hnoi yie mbuo maaih deix gong yiem naaiv Zingh Maix, yie mbuo Zingh Maix yie mbuo dienx taaih nyei gong nor, benx zuqc mv haih mingh duqv dinh norm guoqv, mv haih cuotv duqv dinh norm guoqv, ninh mbuo gorngv oix zuqc yiem, naaiv se daaih zuqc yiem njiec, naaiv se mbuo laengz nyei waac, liuz naaiv dorngc waac naaiv gengh za'gengh oix zuqc tov zuiz ninh mbuo camv haic. Liuz nor se gorngv ih zanc naaiv ndau wuov mienh, ndau wuov m'sieqv dorn orqc, mbuo mienh muoz m'sieqv dorn yiem wuov jiex baav bung nyei mienh muoz m'sieqv dorn dongh mingh wuic wuov, tov zuiz oc, tov zuiz dongh mv haih mingh buangh mbuo. Hnamv daaih mv lauh mangc gaax Tin-Hungh dorh jauv nor nziex haih buangh mbuo. Yiem naaic se laengz zingh Tin-Hungh mv duqv mingh, mv baac hnyouv nor mingh mi'aqv lorqc. Se nor mingh oc. Se naaic zien-zien nor hnyouv nor mingh mi'aqv oc. Yietc zungv nzengc aqv. Zungv yie hnamv jienv zuqc gorngv ndau wuov, nziex mingh taux Hà Nội nor caux ndau wuov Sen mbuo i dauh Sen youz, aengx caux jienv ndau wuov liuz, nyanc donx hnaangx fai nor za'gengh gauh fiqv gorngv. Taux ziangh hoc zungv, ninh mbuo zungv daaih buangh yiem Hà Nội mv baac yie mv duqv mingh taux Hà Nội. Naaiv se daaih mbuox ninh mbuo, liemh zeih liemh zeih nyei mv haih mingh nyanc se mv baac naaiv se hnamv daaih Tin-Hungh nyei za'eix, mingh bing naaiv mv baac maaih deix gong za'gengh jienv haic, naaiv se daaih mv haih mingh cuotv guoqv. Daaih tov zuiz mienh muoz yietc zungv oc. Se naaic gorngv deix mbuo naaiv, laengz zingh oc, laengz zingh meih bun ziangh hoc yie. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng camv. Hnangv nor, mbuo nyei ziangh hoc borqv jienv mingh. Liuz nor hitv norm ziangh hoc mbuo tov Ziou Sen fin-saeng tengx mbuo daux gaux oc. Daux gaux liuz nor mbuo juangc jienv muangx doz, wuonh doz fin-saeng dorh Tin-Hungh nyei waac daaih orn mbuo nyei hnyouv. Laengz zingh tov Ziou Sen fin-saeng daux gaux oc. Hnangv naaic mbuo juangc jienv daux gaux oc. Cengx haic lungh zaangc Diex, dongh hlo hlang jiex wuov dauh Ziouv, dongh yie mbuo taaih, yie mbuo ceng, yaac dongh yie mbuo buoqc zaangc nyei Ziouv. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv nyei en, ih muonz meih bun ziangh hoc yie mbuo longx haic. Yie mbuo mienh lunx mienh aengx duqv juangc jienv daaih cuotv yiem naaiv dienx taaih weic gorngv taux meih nyei jauv bun taux yie mbuo nyei maengc, caux jienv oix muangx meih nyei doz. Ziouv aac, tov Ziouv meih nyei Singx Lingh ganh dorh yie mbuo yaac caux yie mbuo dongh yiem. Tov Ziouv yaac ganh bun muangx nyei mienh, maiv gunv yiem haaix norm guoqv, maaih deix benx mienh gox fai mienh lunx mv baac juangc jienv yiem naaiv muangx dienx taaih nyei mienh, bun ninh mbuo maaih orn-lorqc nyei muangx dongh wuov Ziouv nyei waac. Yaac tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh ceix cong-mengh lengc jeiv nyei bun taux wuonh doz fin-saeng ih muonz ninh oix taaih Ziouv nyei waac yiem naaiv. Tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh zoux gong yiem mbuo dauh dauh nyei maengc oc. Juix naaiv norm ziangh hoc bun Ziouv dorh mbuo gamv hnyouv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Ziouv Sen fin-saeng oc. Ih norm ziangh hoc longx haic nyei qangx. Hnangv loz-hnoi I^saa^laa^en Mienh nor mingh zorqv maa^naa biouv, zorqv jienv longh nor mingh zorqv. Ih norm ziangh hoc nor, mienh muoz-doic aac, mienh lunx aah, mbuo zuqc zorqv mbuo nyei longh an haaix norm zaangh mbuo nyei hnaangx orqc. Naaiv se Tin-Hungh nyei waac daaih caux bun mbuo. Tov juix ziangh hoc bun Wuonh Douz fin-saeng. Laengz zingh Sen oc, Wuonh Sen gorngv duqv waac longx haic, mv baac yiem jiez gorn nor, gorngv duqv ndongc naaic yaauc liuz, yie aengx duqv gong se dorh Ziouv nyei waac. Sen gorngv hnangv maa^naa biouv nor, nzeix borqv maiv nangc horc. Sen gorngv nyei waac, ba'laqc jiez gorn bouh hlang mingh nzeix yie gorngv cuotv daaih nyei waac maiv nangc duqv mbuo muangx oix nyungc nza'heix hnangv naaic, mv baac mbuo tov Ziouv Singx Lingh dorh jienv bun mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac oc. Liuz ndaangc jiex se tov zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv nyei muangx dienx taaih caux mangc dienx taaih nyei mienh. Laengz zingh Ziouv bun mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih oc. Mbuo juangc jienv maaih jiu tong doic, juangc jienv daux gaux. Liuz ih hnoi ziangh hoc mbuo lomh nzoih juangc jienv siev jienv diqv dien ziangh hoc mangc gaax Ziouv nyei waac hnangv haaix nor njaaux taux mbuo, njaaux taux yie ganh, yaac njaaux taux mbuo dauh dauh. Mangc gaax Ziouv nyei waac hnangv haaix nor donv, hnangv haaix nor orn mbuo, hnangv haaix nor njaaux taux mbuo mouz dauh. Se gorngv yie gorngv yie njaaux haaix dauh nor, yie maiv gaamv gorngv, mv baac mbuo lomh nzoih zorqv mbuo njiec daaih. Yie jangx jienv Ziouv nyei bou, Longc Cing fin-saeng daaih taux Janx-Zei Guoqv, ninh gorngv, yie maiv gaamv gorngv yie zoux fin-saeng yiem Ziouv nyei waac. Haaix zanc bouh taux Ziouv nyei waac, yie oix zatv yie ganh njiec daaih benx horqc saeng hnangv. Weic naaiv mbuo haaix dauh yaac baac yiem Ziouv nyei waac, mbuo za'gengh qiemx zuqc Ziouv nyei waac njaaux mbuo nyei. Ga'naaiv mbuo lomh nzoih juangc jienv mangc mingh Ziouv nyei waac. Yie mbuo dingc daaih yiem naaiv haa nyiec nyei hoc-dauh se gorngv taux Tin-Hungh heuc yie. Liuz ih muonz yie yaac fih hnangv nyei bangc naaiv norm hoc-dauh. Liuz mbuo lomh nzoih juangc jienv mangc taux Tin-Hungh heuc Apc^laam. Tin-Hungh heuc Apc^laam. Liuz mangc gaax Ziouv nyei waac yaac hnangv haaix nor Tin-Hungh heuc taux mbuo mouz dauh lengc jeiv nyei zipv daaih benx mbuo oc. Liuz mbuo lomh nzoih muangx Ziouv nyei waac yiem Tin Deic Douh 12 zaang, yiem da'1 yiemc mingh taux da'9 yiemc, caux yiem Hipv^lu Sou 11 zaang da'8 yiemc. Naaiv yie tov doqc Ziouv nyei waac liuz mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx, liuz dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv corng oc. Ziouv nyei waac hnangv naaiv gorngv. Ziouv gorngv mbuox Apc^laam, Oix zuqc leih nqoi meih nyei buonv-deic, meih nyei cien-ceqv caux meih nyei die maa nyei biauv mingh taux yie oix bun meih hiuv nyei deic-bung. Yie oix ceix fuqv bun meih, bun meih zoux yietc fingx hlo nyei mienh. Yie oix bun meih maaih mengh hoc, meih yaac haih bun mienh duqv fuqv. Haaix dauh buang waac meih, yie ziouc ceix fuqv bun wuov dauh. Haaix dauh zioux meih, yie oix zioux wuov dauh. Weic meih yie oix ceix fuqv bun mienh lungh ndiev fingx-fingx. Apc^laam ziouc ziux Ziouv nyei waac cuotv jauv. Lotv yaac caux jienv mingh. Cuotv Haalaan wuov zanc Apc^laam duqv 75 hnyangx. Apc^laam dorh jienv ninh nyei auv, Saalaai, caux ninh nyei fun, Lotv, liemh ninh yiem Haalaan zornc daaih nyei nyungc-nyungc ga'naaiv caux duqv daaih nyei dauh dauh mienh cuotv jauv mingh Kaa^naa^an Deic-Bung. Ninh mbuo ziouc mingh taux Kaa^naa^an mi'aqv. Apc^laam gan jienv deic-bung jiex taux Se^kem Zingh, taux diuh dongh mba'ong zueiz ndiangx, Mo^le, wuov. Wuov zanc Kaa^naa^an Mienh yiem jienv wuov norm deic-bung nyei. Ziouv hinc cuotv daaih gorngv mbuox Apc^laam, Naaiv norm deic-bung yie oix jiu bun meih nyei fun-faqv. Apc^laam ziouc ceix norm ziec-dorngh daaih dongh hinc cuotv bun ninh buatc wuov dauh Ziouv. Nqa'haav Apc^laam aengx suiv mingh taux Mbetc^en Zingh nyei dorngx, dong bung maengx, Mbong-aav nyei dorngx corng ndopv-liuh benx en zingh yiem ninh mbuo nyei fai bung, ai zingh yiem ninh mbuo nyei dong bung. Yiem wuov ninh aengx ceix norm ziec-dorngh daaih gorngv cuotv Ziouv nyei mbuox zaangc Ziouv. Apc^laam aengx cuotv jauv hungx jienv Negepc mingh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv mangc mingh Hipv^lu Sou 11 zaang 8 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Weic Apc^laa^ham maaih sienx fim, Tin-Hungh heuc ninh cuotv mingh taux laengz ceix bun ninh nzipc nyei deic-bung. Ninh muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh cuotv mingh zungv maiv hiuv duqv mingh haaix. Ninh cuotv mingh zungv maiv hiuv duqv ninh mingh haaix. Ih muonz mbuo juangc jienv corng hnamv Ziouv nyei waac se gorngv taux Tin-Hungh heuc Apc^laam. Yie oix zorqv daaih benx i ginc bun mbuo hungh heic nyei jangx taux ih muonz Ziouv nyei waac. Da'yietv se Tin-Hungh heuc Apc^laam mingh maiv hiuv nyei deic-bung. Tin-Hungh heuc Apc^laam mingh maiv hiuv nyei deic-bung. Naaiv se bun taux Apc^laam. Mbuo juangc jienv mangc Ziouv nyei waac. Liuz dorh Ziouv nyei waac daaih longc se Tin-Hungh heuc mbuo mingh taux hiuv duqv nyei deic-bung. Liuz mbuo lomh nzoih juangc jienv mangc mingh da'yietv ginc se gorngv taux Tin-Hungh heuc Apc^laam mingh maiv hiuv ndaangc nyei deic-bung. Yiem 1 yiemc, yiem Tin Deic Douh wuov oc, 12 zaang 1 yiemc, Tin-Hungh heuc Apc^laam leih nqoi ninh nyei buonv-deic. Leih nqoi ninh nyei buonv-deic. Mbuo mangc gaax, oix zuqc leih nqoi meih nyei buonv-deic, meih nyei cien-ceqv caux meih nyei die nyei biauv mingh taux yie oix bun meih hiuv nyei deic-bung. Oix bun hiuv mv baac nor ziouc Apc^laam maiv gaengh hiuv. Liuz mbuo buatc cuotv koix norm dorngx naaiv se hec duqv mingh nyei fai? Mv hungh hec, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv mingh haaix norm dorngx. Se gorngv mbuo zorqv mbuo yiem bieqc Apc^laam nyei ziangh hoc, Apc^laam naaiv se ndaangc orqc. Apc^laam nyei mbuox nyei eix leiz se hnangv haaix nor? Maaih mengh hoc nyei die. Liuz taux 17 zaang Tin-Hungh tengx ninh tiuv mbuox heuc Apc^laa^ham, eix leiz se camv fingx mienh nyei die. Liuz ih norm ziangh hoc Tin-Hungh gorngv heuc ninh cuotv, leih nqoi meih nyei buonv-deic, meih nyei cien-ceqv. Ei ninh mbuo samx mangc daaih, Apc^laam yiem nyei deic-bung se benx butv zoih yiem dongh wuov gitv lungh ndiev. Mv baac Tin-Hungh heuc ninh, ninh ziouc cuotv jauv mingh. Mingh yaac maiv hiuv duqv ninh mingh haaix. Naaiv se Tin-Hungh heuc Apc^laam. Liuz, Tin-Hungh heuc ninh mingh liuz yaac dingc jienv gorngv oix bun norm deic-bung ninh oc, oix bun norm deic-bung ninh nzipc se Kaa^naa^an Deic-Bung. Liuz yiem 4 yiemc mbuo mangc jienv Ziouv nyei waac hnangv naaic nor gorngv, Apc^laam ziouc ziux Ziouv nyei waac cuotv jauv. Se Ziouv mbuox nyei waac ninh ziouc cuotv jauv, ninh maiv korv-fiqv dongh die liouh bun nyei biauv. Dongh ih norm ziangh hoc ninh yiem jienv naaiv Haalaan Deic-Bung naaiv se ninh nyei die jiex seix mi'aqv. Ninh nyei die jiex seix mi'aqv, heuc oix zuqc leih ninh nyei cien-ceqv, ninh nyei muoz-doic, oix zuqc leih ninh nyei die bun daaih nyei biauv liuz cuotv, mv zeiz hungh hec mingh. Se gorngv mbuo mingh mangc ndaangc deic-bung longx nor, mbuo hungh hec nyei mingh. Mv baac se gorngv mbuo maiv gaengh hiuv ndaangc mbuo oix mingh nyei dorngx nor, yie hnamv daaih mbuo aqc duqv mingh nyei. Mv baac Apc^laa^ham puix duqv fiev cuotv yiem naaiv Ging-Sou daaih puix duqv mbuo zuotc, se ninh mingh maiv hiuv duqv ninh mingh nyei dorngx. Liuz Tin-Hungh laengz bun ninh mingh nyei dorngx se yiem Kaa^naa^an Deic-Bung. Liuz mingh jienv mingh taux, liuz taux 6 yiemc ninh gorngv, Apc^laam gan jienv deic-bung jiex taux Se^ken Zingh, taux wuov diuh domh mba'ong zueiz ndiangx Mo^le wuov. Wuov zanc Kaa^naa^an Mienh yiem wuov norm deic-bung nyei. Ziouv hinc cuotv daaih gorngv mbuox Apc^laam, Naaiv norm deic-bung yie oix jiu bun meih nyei fun-faqv. Apc^laam ziouc ceix norm ziec-dorngh daaih, ziec dongh hinc cuotv bun ninh buatc wuov dauh Ziouv. Yiem jienv norm deic-bung haaix zuqc aqv, dongh Ziouv laengz bun nyei deic-bung. Liuz yiem wuov ninh maiv jangx, tov zuiz ninh maiv la'kuqv taux Tin-Hungh nyei en. ceix ziec-dorngh daaih ziec Ziouv, a'leiz se biux mengh hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc maaih Tin-Hungh goux. Mbuo duqv taux naaiv se Tin-Hungh nzie cingx goux daaih. Apc^laam nyei maengc maaih naaiv nyungc fiem-fingx, ninh cingx ceix norm ziec-dorngh daaih ziec Ziouv, biux mengh hiuv taux en-zingh. Naaiv se Tin-Hungh heuc taux Apc^laam cuotv mingh taux maiv hiuv duqv nyei deic-bung. Liuz ih norm ziangh hoc mbuo mangc mingh yiem da'nyeic ginc njaaux taux mbuo oc, Tin-Hungh yaac heuc mbuo cuotv mingh fai Tin-Hungh heuc mbuo mingh taux dongh hiuv ndaangc nyei deic-bung. Hiuv ndaangc nyei dorngx fai hiuv ndaangc nyei deic-bung se haaix ndau? Se tin-dorngh. Zinh ndaangc Tin-Hungh heuc Apc^laam cuotv mingh maiv hiuv duqv nyei deic-bung. Ih zanc Tin-Hungh heuc mbuo cuotv fai heuc mbuo mingh se mingh taux hiuv duqv nyei deic-bung, se tin-dorngh. Weic naaiv oix mingh taux tin-dorngh, da'yietv Tin-Hungh heuc mbuo oix zuqc leih zuiz fai cuotv loz-maengc, leih nqoi loz-maengc. Ziouv nyei waac yiem E^fe^so 4 zaang 22 yiemc ninh gorngv, oix zuqc guangc nqoi ganh nyei loz-maengc, dongh bun meih mbuo yiem hnangv zinh ndaangc meih mbuo yiem wuov nyungc loz-maengc. Meih mbuo nyei loz-maengc zuqc nduov ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, maanc-maanc ziouc waaic nzengc mi'aqv. Mbuo nyei loz-maengc oix ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, naaiv se zuqc nduov, zuqc zuiz nduov, zuqc mbuo nyei loz-maengc, loz-fiem-fingx caux jienv Saadaan ziex nyungc gapv jienv daaih nduov mbuo nyei maengc, zoux dongh maiv luonx horngc nyei sic, zoux yietc zungv dongh doix-dekc Tin-Hungh. Tin-Hungh buatc se gorngv mbuo ei hnangv naaic nor zoux, mbuo maiv haih mingh duqv taux tin-dorngh. Hnangv nyei hnoi ndaangc yie caux mbuo gorngv wuov, ninh yangh jangv wuov diuh jauv, ninh dorh mbuo mingh taux zuqc mietc wuov norm dorngx. Liuz Tin-Hungh heuc mbuo oix zuqc cuotv daaih, oix zuqc guangc nqoi zuiz, leih nqoi zuiz, oix zuqc cuotv koix fai guangc nqoi loz-maengc dongh nduov ei mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux. Heuc mbuo oix zuqc cuotv koix Saadaan yiem nyei dorngx. Naaiv se heuc taux yie caux mbuo oc. Liuz mbuo oix zuqc cuotv koix naaic, mbuo cingx daaih haih mingh duqv taux dongh mbuo hiuv dingc daaih nyei dorngx. Liuz yiem 1 Bide 3 zaang 11 yiemc ninh yaac hnangv naaiv gorngv, oix zuqc guangc nqoi orqv sic, zoux longx nyei sic hnangv. Oix zuqc liepc dingc hnyouv lorz baengh orn, yaac hungx jienv baengh orn nyei jauv mingh. Liepc dingc hnyouv se mouz dauh mbuo nzuonx daaih mbuo oix zuqc zaah, yie mv nzunc yie mv zoux zuiz aqv. Yie mv nzunc yie mv nouz mienh aqv. Yie mv nzunc yie laengz guangc nqoi bun yie wuov dauh juoh baeqv gorx youz dorh nziex, yie laengz guangc nqoi aqv. Mv nzunc yie laengz mingh zoux leiz-baaix, mv nzunc yie laengz dorh Ging-Sou nyei waac daaih zoux dang jiex yie nyei jauv. Naaiv se mouz dauh ganh oix duqv buangh Tin-Hungh, buangh Yesu, liuz mbuo cingx daaih maaih liepc dingc hnyouv. Naaiv nyungc liepc dingc hnyouv se mbuo mv zuqc mangc ganh dauh, mv baac mbuo ganh caux borqv mbuo caux Tin-Hungh oc. Naaiv mbuo oix zuqc liepc dingc hnyouv lorz baengh orn yaac hungx jienv baengh orn nyei jauv mingh. Yie sienx gorngv mbuo mv maaih haaix dauh gorngv liepc baengh orn fai liepc jienv mingh tin-dorngh guoqv liuz mbuo hungx jienv deic nyuoqc nyei jauv mingh, mv zeiz oc. Mbuo nyei m'zing mangc ndaangc, mbuo dingc daaih oix yiem ndaangc. Yie hnamv jienv mbuo mv maaih haaix dauh gorngv mbuo mingh zaaix fai mbiaauc fai mbuo aengx tenv nqaang, mv baac mbuo hungx jienv mingh. Oix zuqc mangc dingc Yesu, weic zuqc Yesu zoux mbuo nyei setv mueiz yaac dongh jiez gorn yaac setv mueiz fai dunh yunh nyei sienx fim oc. Mbuo zuqc mangc dingc Yesu. Liuz, mbuo yaac hnangv Apc^laam nor, duqv Tin-Hungh laengz bun nyei guoqv se mingh taux hiuv nyei deic-bung, se Tin-Hungh laengz bun daaih nyei se tin-dorngh guoqv. Liuz, yiem Ko^lo^si 1 zaang 12 yiemc hnangv naaiv gorngv, Laengz zingh Zaangc Diex weic zuqc ninh bun meih mbuo puix duqv caux ninh nyei mienh maaih buonc yiem njang-laangc nyei guoqv. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh bun mbuo duqv maaih buonc caux dongh ninh nyei njang-laangc mienh, se dongh haaix deix? Zaangv wuonv sienx fim liuz jiex seix wuov deix, duqv yiem tin-dorngh guoqv deix. Mbuo duqv maaih buonc nyei caux deix yiem tin-dorngh guoqv. Naaiv se Tin-Hungh laengz bun mbuo hiuv ndaangc nyei deic-bung ninh mv zeiz. Apc^laam maiv hiuv duqv ninh mingh haaix, mbuo hiuv duqv mbuo mingh haaix. Naaiv Tin-Hungh heuc mbuo aqv. Liuz yiem Hipv^lu Sou ninh gorngv joux dongh mbuo yiem norm dorngx naaic se ndaanc maiv haih dongz nyei guoqv. Yiem 12 zaang 28 yiemc ninh gorngv naaic, Hnangv naaic mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc mbuo duqv norm ndaanc maiv haih dongz nyei guoqv. Apc^laam mingh taux Kaa^naa^an Deic-Bung ih jaax hnoi se I^saa^laa^en Guoqv. Ih norm ziouc yie coqv caux mbuo gorngv waac naaiv, ih norm ziouc naaiv nor, I^saa^laa^en Guoqv zuqc mborqv jaax, zuqc douh mbeux, da'pauh mbeux yiem mv ngaaic, ziex norm guoqv, ziex norm guoqv oix mborqv dongh Kaa^naa^an hitv mbuo yiem jienv norm ziangh hoc. Ndaanc duqv dongz. Liuz Tin-Hungh laengz bun yie caux mbuo, tin-dorngh guoqv se ndaanc maiv haih dongz nyei guoqv. Mv zeiz hungh haic mingh, mv baac weic sienx fim, weic Tin-Hungh koi jauv jiex Ziouv Yesu bun mbuo duqv mingh taux naaic. Liuz Tin-Hungh heuc mbuo daaih. Yesu gorngv, Yie se dongh zien leiz, dongh ziangh maengc fai dongh mingh Zaangc Diex diuh jauv. Heuc mbuo sienx ninh, mbuo kaux ninh, heuc mv dungx huaang, mv dungx nzauh. Kaux ninh haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Naaiv se Tin-Hungh heuc yie caux mbuo. Ndaangc Tin-Hungh heuc Apc^laam, hitv nor ziouc Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei heuc yie caux mbuo. Tov mbuo ganh zaah mangc gaax Tin-Hungh heuc mbuo nyei fai oc. Mbuo jangx jienv dongh wuov caux Ziouv Yesu zuqc ding yiem ziepc nzaangc jaax. Zaaic maengx wuov dauh gorngv, Meih mv zeiz Njoux Ziouv? Meih mv gorngv meih dongh wuov maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh, I^saa^laa^en Mienh nyei Hungh? Meih gorngv njoic ndongc naaic, meih seix ganh yiem ziepc nzaangc jaax, meih njiec ga'ndiev gaax, njiec liuz aengx njoux yie mbuo maah! Zaaic maengx dauh ninh hnangv naaic nor gorngv. Mbiaauc maengx dauh ninh gorngv haaix nor? Meih fungc hnangv naaic nor gorngv? Meih maiv gamh nziex Tin-Hungh fai? Mbuo zuqc ding naaiv se puix duqv mbuo zoux jiex daaih nyei zuiz. Yesu ninh ding jienv naaic, ninh maiv dorngc haaix nyungc. Gorngv liuz ninh hnangv nor setv mueiz ninh gorngv, Yesu aac, dongh haaix zanc meih daaih wuov norm ziangh hoc tov jangx yie deix yie oc. Yesu ziouc dau ninh gorngv, hnangv nor, Yesu dau ninh, Yie gorngv zien mbuox meih, ih hnoi meih duqv caux yie yiem orn-lorqc nyei huingx. Eix leiz se biux mengh mv dauh duqv Tin-Hungh laengz bun fai duqv Yesu laengz bun nyei yietc norm dorngx se tin-dorngh. Baengh orn gaux mienh muoz, mbuo yiem jienv daic nyei dorngx, ding yiem jienv ziepc nzaangc jaax, zuov jienv ziangh hoc daic, mv baac mbuo hiuv duqv daaih liuz mbuo mingh haaix za'gengh baengh orn haic. Liuz mbuo mangc buatc mv dauh nyei sienx fim mv zeiz hungh hec. Sienx yietc dauh juangc mbuo zuqc ding ziepc nzaangc jaax nyei mienh mv zeiz hungh hec sienx, mienh muoz. Ih jaax hnoi mbuo gorngv mbuo mv mangc buatc Ziouv Yesu, mbuo zungv aqc duqv sienx aqv. Liuz wuov norm ziangh hoc se gorngv zorqv mbuo daaih, mbuo zuqc ding yiem jienv, ninh yaac mienh ding yiem ziepc nzaangc jaax, ninh nyei buoz yaac cuotv nziaamv, ninh yaac heuc mun, heuc mbuo gorngv sienx ninh zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, hungh hec sienx nyei fai? Mv zeiz hungh hec sienx. Bun mbuo buatc taux mbiaauc maengx mv dauh zuiz-mienh nyei sienx fim za'gengh hlo haic. Liuz za'gengh puix duqv, Ziouv ziouc gorngv laengz bun ninh yiem orn-lorqc guoqv. Naaiv se Tin-Hungh laengz bun yie caux mbuo oc. Za'gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en. Ih muonz juangc jienv caux mbuo zorqv Ziouv nyei waac daaih njaaux taux yie ganh, corng taux yie ganh, yaac fih hnangv nyei hnamv jienv oix bun taux mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, juangc muangx, juangc mangc dienx taaih nyei mienh muoz. Bun mbuo hoqc i ginc. Da'yietv ginc se Tin-Hungh heuc Apc^laa^ham fai heuc Apc^laam mingh maiv hiuv duqv mingh taux haaix fai maiv hiuv duqv mingh haaix nyei dorngx, mv baac longc sienx fim mingh, gan jienv Tin-Hungh nyei waac mingh, njaaux nyei waac, ei jienv Tin-Hungh mingh ziouc mingh aqv. Liuz mbuo jangx duqv nyei fai? Mingh wuov norm ziangh hoc yiem da'feix yiemc gorngv Apc^laam duqv 75 hnyangx. Ih jaax hnoi mbuo gorngv, yie mv zuqc zoux Ziouv nyei gong aqv, yie gox haic. Tin-Hungh heuc jienv yie, yie buatc jienv wuov aax dorngx leiz-baaix biauv liuz yie qiemx zuqc zoux nyei. Mv baac yie gox haic, yie zuov deix mienh lunx mienh, yie zuov deix fu'jueiv, yie zuov dauh youz fai? Zeiz nyei fai? Mbuo haiz gorngv mbuo gox, mv baac Apc^laam ndongc naaic, Tin-Hungh heuc ninh zungv mingh. Ih jaax hnoi Tin-Hungh heuc mbuo, se gorngv mbienc zoux nyungc gong, gunv jiez sin daaih zoux aqv. Tin-Hungh fih hnangv nyei heuc yie caux mbuo mouz dauh, mienh sieqv mienh jangc, hlo faix gox lunx, heuc mbuo daaih zoux ninh nyei gong, heuc mbuo cuotv koix loz-maengc, heuc mbuo cuotv koix zuiz, heuc mbuo daaih sienx ninh, heuc mbuo daaih yiem yangh hepc wuov dauh, wuov diuh jauv bun mbuo mingh duqv taux tin-dorngh guoqv oc. Naaiv se ih muonz mbuo juangc jienv corng taux yietc norm hoc-dauh gorngv taux Tin-Hungh heuc yie. Liuz mbuo juangc jienv corng Ziouv nyei waac nzengc yiem naaiv oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv dauh dauh. Aamen. Aamen. Laengz zingh oc, Wuonh Doz Fin-Saeng. Mbuo mienh muoz-doic aac, mbuo za'gengh haiz naaiv za'gengh haiz donv taux nyei maengc camv gau. Za'gengh dongz taux nyei maengc. Apc^laa^ham leih deic-bung. Wuonh Doz Fin-Saeng gorngv, mbuo oix leih mbuo ganh nyei orv sin nyei oix, nyei leih oix leih zuiz. Za'gengh ndau wuov yie nyei maengc yie muangx jienv yietc tiux mingh. Dongh mbuo buatc gorngv mbuo mv leih mbuo ganh nyei lorh, Tin-Hungh mv haih longc yie, yaac mv haih longc Apc^laa^ham daaih zoux maanc fingx nyei die. Yaac za'gengh buatc hnangv naaic. Liuz Apc^laa^ham duqv Tin-Hungh heuc zoux maaih sienx fim nyei mienh, za'gengh longx hnyouv haic. Norm ziangh hoc maaih sienx fim nyei mienh hiuv duqv gorngv camv nyei. Maiv daan ndau wuov Apc^laa^ham mbuo duqv muangx haiz liuz fin-saeng hnangv daaih maaih camv dauh nyei. Mv baac nor ih mbuo aengx muangx yietc norm gouv, yietc norm ndau wuov M'Leiz orqc, tov zuiz, M'Leiz ninh maaih norm orn hnyouv sienx fim bun mbuo. Ninh yaac yietc dauh mienh lunx, yie za'gengh buatc ndau wuov oix hoqc mingh camv nyei orqc. Mbuo lomh nzoih muangx mangc gaax ninh nyei orqc. Laengz zingh haic. Zorqv yie yietc zungv a'hneiv haic caux jienv mbuo aengx duqv muangx liuz Ziouv nyei waac. Ih norm yie oix gorngv norm gouv se gorngv taux, naaiv norm gouv se gorngv taux maaih dauh sienx Ziouv nyei mienh, yaac benx Ziouv nyei bou, duqv paaiv mingh ganh norm mungv fu-sux Ziouv oc. Liuz maaih hnoi nor, ninh bieqc norm domh cie oc, domh cie, dongh bun nyaanh wuov dauh siou nyaanh cie liuz, wuov dauh siou cie nyaanh bun nzuonx gauh camv, bun nzuonx gauh camv doic, hnangv gorngv mbuo bun dorngc nor wuov oc. Liuz ninh, wuov dauh sienx Ziouv nyei mienh zorqv liuz nyaanh, ninh zueiz jienv. Ninh hnamv gorngv, Aav, yie oix zuqc bun nzuonx wuov deix nyaanh nzengc. Nanv jienv se maiv horpc. Liuz ninh aengx hnamv, Diqv dien hnangv, diqv dien nyaanh nzengc hnangv, hnamv daaih maiv maaih haaix dauh haih guaax hnyouv taux naaiv deix nyaanh. Liuz ninh ganh orn ninh nyei hnyouv gorngv, Mangc naaiv se dongh Ziouv nyei en bun yie ganh oc. Liuz mingh taux dingh nyei dorngx, mingh taux dingh nyei dorngx liuz ninh souv jienv wuov gaengh aav lamh njiec cie oc. Liuz zorqv wuov deix nyaanh dongh bun dorngc wuov, liuz ninh aengx bun wuov dauh siou cie nyaanh. Liuz wuov dauh siou cie nyaanh jatv jienv gorngv, Meih se Ziouv nyei bou yiem ganh norm dorngx daaih zeiz nyei fai? Liuz wuov dauh Ziouv nyei bou dau, Zeiz nyei. Liuz wuov dauh siou cie nyaanh gorngv, O, yie oix lorz norm dorngx mingh ceng Ziouv. Yie oix lorz norm dorngx mingh ceng Ziouv. Yie kungx oix mangc gaax, se gorngv yie bun nyaanh dorngc meih, meih oix zoux hnangv haaix? Liuz wuov dauh siou cie nyaanh gorngv, Njang hnoi mbuo mbuangz doic yiem wuov leiz-baaix dorngh oc. Nqa'haav wuov dauh dongh Ziouv nyei bou ninh njiec liuz cie, ninh njiec cie liuz ninh dingh jienv wuov jauv-hlen. Ninh hnamv, ninh gorngv, O Ziouv aac, diqv dien hnangv, yie zungv maaic meih weic wuov deix nyaanh nzengc mi'aqv nor. Yie haiz, yie hnamv daaih naaiv, jiex naaiv norm gouv bun yie ganh buatc dongh mbuo sienx Ziouv nyei mienh yaac haih benx buonv sou, ganh dauh haih doqc duqv yiem mbuo zoux nyei sic. Yie haiz se naaiv se benx yietc norm gouv gamh nziex nyei bun yie ganh, weic zuqc mienh camv nyei mangc jienv dongh mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo nyei sienx fim. Ninh mbuo yaac hnamv daaih ninh mbuo yaac lorz qangx daaih seix gaax dongh mbuo sienx Ziouv nyei mienh se hnangv haaix nor. Yie hnamv daaih mbuo yiem naaiv seix zaangc maiv zeiz kungx laaic diqv dien nyaanh dorngc hnangv. Jiex naaiv norm gouv naaiv, yie haiz maaih camv, yie sienx dingc gorngv yiem naaiv maaih camv haic nyei haih daaih seix mbuo nyei sienx fim. Mv baac mbuo zuqc ging hnyouv, mbuo zuqc ging hnyouv yaac jangx jienv dongh sienx Ziouv nyei mienh se ndaam jienv Ziouv nyei mengh yiem norm-norm dorngx, maiv zeiz yiem naaiv norm dorngx mbuo hnangv naaiv nor, jiex wuov norm dorngx mbuo zoux hnangv wuov. Se dongh mbuo hnamv nyei haih gorngv cuotv benx waac. dongh mbuo gorngv cuotv benx waac, yaac haih zoux cuotv nyei sic. Tov Ziouv tengx jienv dongh sienx ninh nyei mienh, maiv zeiz kungx gorngv mbuo sienx hnangv. Mbuo kungx gorngv sienx nor za'gengh ngaaic nyei. Mv baac tov Ziouv tengx jienv mbuo, bun mbuo maiv daan gorngv sienx hnangv, mv baac mbuo zoux nyei sic, mbuo zoux nyei sic bun dauh dauh yiem norm-norm dorngx, ninh mbuo mangc mbuo nyei ziangh maengc, dongh sienx nyei mienh mbuo haih buatc, o, sienx Ziouv nyei mienh laaix ninh mbuo yiem nyei, ninh mbuo ziangh nyei, se zien nyei doix ninh mbuo nyei sienx fim wuov nyungc wuov. Jiex liuz naaiv norm gouv nor, yie yaac jangx taux, yie ganh nor, yie duqv haiz liuz naaiv norm gouv yie jangx taux dongh wuov maaih nzunc yie mingh maaiz ga'naaiv orqc. Yie mingh maaiz ga'naaiv liuz nor, wuov dauh dorc ninh bun dorngc nyaanh yie orqc. Yie maaiz se zoqc nyei, liuz ninh bun nzuonx gauh camv. Maiv hiuv duqv ninh bun camv nyei, mv baac yie nanv jienv, yie corc hnamv, o, heuc haaix diuc yie maaiz diqv dien ga'naaiv hnangv, yie bun zoqc nyei, ninh zoux haaix nyungc bun camv ndongc naaic. Nor yie ding jienv yie hnamv dangh liuz, yie hnamv gorngv, aav, naaiv se ninh bun dorngc nor bun nzuonx, bun nzuonx liuz nor ninh jatv orqc. Mbuo maiv hiuv duqv ninh mbuo zoux bun mbuo se ninh mbuo hnamv naaiv haaix, mv baac nor yie ganh zien-zien nor yie haiz maaih ziex nyungc nyei mbuo oix zuqc faix fim. Tov Ziouv tengx jienv mbuo, maiv gunv buangh zuqc haaix nyungc sic mbuo oix zuqc tov Ziouv tengx mbuo nor faix fim gan longx Ziouv oc. Yie tov gorngv nyei nzengc mbuo naaiv. Laengz zingh Ziouv. Aamen. Laengz zingh oc, Leiz aac, yietc norm gouv gengh longx haic. Naaiv gorngv taux yie ganh, yie yaac haiz duqv orn hnyouv camv. Weic nor yie jiex daaih nyei, yie post norm cuotv Facebook, yie ganh gorngv, maaih dauh fin-saeng ninh gorngv jiex waac yie haiz longx haic. Ninh gorngv liuz yie ziouc wuov copy ninh nyei daaih bun yie ganh. Maaih camv mienh sienx Tin-Hungh, ninh mbuo mv doqc Ging-Sou, mv baac ninh mbuo doqc mbuo nyei maengc. Maaih camv mienh lorqc, ninh mbuo mangc mv buatc Ziouv Yesu, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh laaix haaix dauh. Mv baac nor, gorngv dauh laaix sienx Tin-Hungh, ninh mbuo mangc mbuo yietc hnoi yietc hnoi jiex jienv mingh. Naaiv yaac haiz ganh hnangv Li gorngv, oix zuqc faix fim mbuo zoux nyei sic, gorngv nyei waac. Ging-Sou yaac njaaux yie ganh, oix gorngv fai nyanc hopv fai nyungc-nyungc, oix weic Tin-Hungh nyei njang-laangc zoux. Naaiv se yie ganh oix zaah yie ganh nyei buonv-sin, dongh mbuo zoux nyei yietc hnoi yietc hnoi laaix, yietc hnoi jiex daaih maaih dorngc camv gau. Mv baac tov Tin-Hungh laengz zingh oc. Li aac, ih muonz gorngv norm orn nyei hnyouv gau. Yie mv hiuv duqv taux mienh muoz doic mbuo juangc yiem jienv dienx taaih naaiv haaix, mv baac yie ganh nyei orn duqv hnyouv camv haic. Liuz norm yaac laengz zingh wuonh doz fin-saeng bun mbuo buatc taux Ziouv heuc Apc^laa^ham, yaac Ziouv yaac heuc yie mbuo, yaac heuc camv dauh mienh. Yie buatc taux Yapv^fuqv fin-saeng mbuo, Kaeqv^fuqv fin-saeng mbuo, Gorx-Laai Jiem fin-saeng mbuo, camv dauh nyei mbuo Iu-Mienh fin-saeng fai Janx fin-saeng mingh ndaangc nyei mienh, za'gengh zoux Tin-Hungh daaih duqv ziex ziepc hnyangx liuz, yie buatc gorngv, yie ganh nyei hnyouv hnamv gorngv, ba'naaih mbuo sienx Ziouv fai mv sienx, Tin-Hungh ninh za'maaih ziangx ninh mingh ndaangc wuov buonc baan mienh ninh mbuo fu-sux Tin-Hungh daaih, liuz za'gengh orn nyei hnyouv haic. Tin-Hungh heuc ninh mbuo, yie sienx dingc gorngv Tin-Hungh yaac heuc yie, Tin-Hungh yaac heuc camv dauh nyei. Mv daan gorngv yie mbuo ganh zueiz naaiv hnangv, hnamv daaih jiex mingh nor, mienh muoz-doic maaih camv mienh nyei daaih juangc jienv yie mbuo taan Tin-Hungh nyei hnamv bun mienh muoz-doic hiuv, taan taux Tin-Hungh nyei hnamv bun meih mbuo, meih mbuo duqv haiz seix Tin-Hungh nyei mueiz. Laengz zingh camv haic. Mv hiuv duqv Ziouv Sen fin-saeng naaiv haaix norm, ih muonz haiz Tin-Hungh nyei waac naaiv haaix norm, donv deix taux fai maaih deix haaix nyungc zipv duqv Tin-Hungh njaaux, tov bun yie mbuo oix muangx deix, yie mbuo hiuv deix oc. Laengz zingh. Laengz zingh Ziouv nyei bou se mbuo doqc fin-saeng oc, dorh Ziouv nyei waac dapv taan taux bun, lengc jeiv nyei bun mbuo Iu-Mienh, mienh lunx mienh, mv daan mbuo naaic hnangv, mv baac bun taux yietc zungv mienh muoz-doic dongh wuov muangx jienv dienx taaih yiem ih muonz naaiv oc. Ih muonz Ziouv nyei waac yaac dongz taux yie nyei hnyouv haic, weic zuqc zinh ndaangc nor, Ziouv heuc yie ndaangc nor, yie yaac hnamv taux yie ganh nyei maengc. Yie hnamv taux gorngv weic haaix diuc Ziouv zeix yie daaih. Liuz Ziouv zeix yie daaih liuz aqv, yie kungx ziangh yiem naaiv seix zaangc liuz, tov daaih dorng jaa maaih fu'jueiv liuz mbuo aengx jiex seix zoux nyanc zoux hopv hnangv. Wuov nyungc yie nyei maengc hnangv haaix nor maaih jaax-zinh. Yie hnamv yie liuz maaih Ziouv nyei bou douc taux Ziouv nyei waac liuz yie duqv haiz taux Ziouv nyei waac. Yie hiuv duqv gorngv se gorngv mbuo oix fu-sux Ziouv nor, bun Ziouv longc mbuo nyei maengc nor, se dongh mbuo lunx nyei ziangh hoc, mbuo maaih qaqv nyei ziangh hoc, mbuo haih fungx mbuo nyei maengc bun Ziouv. Naaic se longx jiex aqv yiem mbuo yietc doic mienh oc, dongh wuov mbuo ziangh yiem naaiv baamh gen wuov. Se gorngv haaix zanc mbuo gox liuz, mbuo hnamv taux Ziouv nyei en-zingh bun taux mbuo, liuz mbuo oix fu-sux Ziouv, mv baac mbuo mv maaih qaqv mi'aqv, hnangv naaic mbuo daaih zoux mv duqv aqv. Mv baac longx jiex se dongh wuov mbuo lunx nyei ziangh hoc mbuo fungx maengc bun Ziouv oc. Yie ganh nyei maengc yaac fih hnangv hnangv naaic nyei. Mv baac yie hiuv duqv gorngv ndaangc Ziouv oix heuc yie zoux ninh nyei gong liuz, yie oix zuqc maaih zorng-mbenc hiuv taux Ziouv nyei waac. Liuz hnangv naaic yie hnamv jienv yiem yie nyei maengc, yie oix mingh doqc Ging-Sou horc oc. Naaiv se benx yietc nyungc ginv yiem yie nyei maengc. Weic zuqc se gorngv mbuo ginv nyei, mbuo yaac oix zuqc ndaam-dorng. Liuz laengz zingh Ziouv bun yie haih ginv duqv horpc se fu-sux Ziouv. Ndaangc nor yie oix mingh doqc Ging-Sou horc nor yie hnamv camv nyei, weic zuqc yie hiuv duqv gorngv yie ganh nyei maengc mv fu-sux Ziouv nor, yie mv hiuv duqv ih zanc yiem haaix norm dorngx zoux haaix nyungc. Mv baac laengz zingh Ziouv nyei en bun taux yie hnangv Ziouv nyei waac yiem ih muonz hnangv gorngv, Ziouv Tin-Hungh heuc Apc^laam mingh nyei dorngx ninh mv hiuv, mv baac Ziouv heuc nyei, yie hiuv deix mv baac mv hiuv. Hiuv nyei se dongh wuov mingh doqc Ging-Sou horc, mbuo hiuv duqv gorngv bieqc laaic se doqc Ziouv nyei waac longx haic bun taux yie ganh nyei maengc. Mv baac mv hiuv duqv gorngv njiec nqaang, njiec nqa'haav hingv nyei ziangh hoc Ziouv oix longc yie nyei maengc fu-sux ninh hnangv haaix, naaic yie mv hiuv. Mv baac yie fungx nzengc bun Ziouv hnangv Apc^laa^ham nor, fai Apc^laam. Ndaangc yie ganh diuv mbuox heuc Apc^laam orqc, mv baac nqa'haav diuv mbuox heuc Apc^laa^ham. Yie oix zuotc jienv ninh nyei nyungc zoux. Maiv gunv Ziouv heuc mbuo zoux haaix nyungc, mv baac mbuo oix zuqc dingc hnyouv nyei, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv maaih Ziouv caux mbuo yiem nor, mbuo mv zuqc gamh nziex haaix nyungc aqv. Weic zuqc ndaangc yie nyei, hnangv yie nyei die, jiex daaih wuov, jiex daaih yietc hnyangx wuov, ninh butv baengc kouv nyei liuz, ninh aav lamh jiex seix, yie duqv gorngv mbuox yie nyei die. Yie gorngv, mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo maaih lamh hnamv haic. Se gorngv mbuo ziangh, se ziangh weic Ziouv, liuz mbuo jiex seix yaac weic Ziouv. Eix leiz se mbuo maaih lamh hnamv haic. Maiv gunv mbuo ziangh fai mbuo jiex seix, mbuo yaac benx Ziouv nyei mienh. Liuz za'gengh laengz zingh Ziouv weic zuqc dongh yie nyei die aav lamh jiex seix, yie duqv caux ninh yiem, liuz gorngv mbuox naaiv deix se benx Ziouv nyei waac laengz jienv bun mbuo yietc laanh nyei maengc. Se gorngv mbuo sienx kaux Ziouv, mbuo za'gengh maaih lamh hnamv haic. Hnangv naaic, ih jaax hnoi mbuo mienh lunx mienh, fai mv daan kungx mienh lunx mienh hnangv, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo yietc laanh mienh mbuo ziangh yiem naaiv baamh gen se ziangh yietc doic hnangv. Mbuo nyei ziangh hoc laaic mv ndaauv ndongc haaix orqc, se gorngv mbuo mangc daaih. Liuz aqv, mbuo maaih ziangh hoc haih jiex seix nyei. Liuz mbuo yaac mv hiuv duqv haaix zanc mbuo jiex seix. Ih zanc mbuo maaih ziangh hoc ziangh jienv naaiv, mbuo corc maaih ziangh hoc ginv nyei. Hnangv naaic, se gorngv mbuo duqv haiz Ziouv heuc mbuo, maiv gunv heuc mbuo daaih sienx ninh fai heuc mbuo mingh fu-sux ninh, liuz mbuo oix zuqc muangx jienv Ziouv nyei waac, mbuoqc ninh, bun ninh dorh mbuo, liuz bun mbuo haih zoux duqv horpc ninh. Sienx gorngv mbuo fu-sux Ziouv nor aqv, maiv gunv kouv, maiv gunv aqc, mv baac mbuo nyei zingh nyeic Ziouv zungv mbenc ziangx bun mbuo yiem wuov tin-dorngh. Gauh longc jienv jiex se mbuo nyei maengc duqv mingh caux Ziouv yiem wuov tin-dorngh. Naaiv se benx jaaix haic yiem mbuo yietc laanh nyei maengc oc. Laengz zingh Ziouv. Yie tov gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Aamen. Laengz zingh haic Ziouv San Fin-Saeng duqv orn hnyouv. Tin-Hungh heuc Ziouv San Fin-Saeng. Ih jaax nor mbuo buatc ninh fu-sux jienv Tin-Hungh mingh, yaac hmuangv doic yaac oix bun yie zuotc camv haic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun maaih cong-mengh lorz wuov fu-sux Tin-Hungh nyei gong duqv mingh go, duqv mingh jangv, duqv Tin-Hungh nyei en yiem ndau wuov Tin-Hungh nyei mbenc ziangx daaih bun nqa'haav hingv Tin-Hungh ganh mbenc nzengc. Laengz zingh Tin-Hungh camv haic. Mbuo buatc taux maaih camv jiex nyei gorngv taux heuc liuz norm, yie yaac laengz zingh Tin-Hungh za'gengh mv puix duqv, yaac maiv horpc leiz aac. Yie za'gengh haiz oix haaix zanc jangx jienv, jangx ganh zatv ganh. Yie weic nor, mbuo ganh za'gengh mv horpc yietc aac bun Tin-Hungh longc zoux gong, bun Tin-Hungh longc ninh mbuo nyei maengc. Mv baac nor, naaiv za'gengh Tin-Hungh lengc jeiv hnamv haic. Laengz zingh yietc zungv fin-saeng. Hitv norm ziangh hoc norm tov Kaiv Fuqv fin-saeng yaac tipv jienv deix bun mbuo gorngv taux yiem Ging-Doz, yiem wuonh doz fin-saeng zorqv Ging-Sou daaih njaaux mbuo liuz, wuov tov Kaiv Fuqv fin-saeng aengx tipv diqv dien dongh Tin-Hungh donv taux fin-saeng nyei oc. Orv, laengz zingh oc, Sen Youz. Fin-saeng, gorngv taux wuonh doz fin-saeng, yie haiz ninh gorngv taux Tin-Hungh heuc mbuo mingh zoux haaix nyungc. Mv zeiz gorngv Tin-Hungh la'guaih heuc mbuo nyei mbuox hnangv, Sen aac, wuonh doz fin-saeng aac, ndau wuov heuc Liuz aac, mv zeiz heuc mbuo mbuox hnangv, mv zeiz heuc ndau wuov Sen fin-saeng aac, mv zeiz heuc mbuo mbuox. Tin-Hungh hnamv mbuo nor, Tin-Hungh heuc nyei lorqc, mv baac gorngv taux Tin-Hungh heuc hnangv gorngv wuonh doz fin-saeng gorngv naaic, ndau wuov Tin-Hungh heuc Apc^laa^ham, hiuv duqv gorngv Tin-Hungh oix bun Apc^laa^ham zoux nyungc gong, zoux nyungc gong. Yie buatc ziex nzunc naaic, ndau wuov Tin-Hungh heuc mbuo mingh zoux naaic, mv zeiz gorngv mingh njien-youh nyei dorngx, mingh nangc nyitc nyei dorngx, fai mingh ndiev mungv mingh haaix ndau nziaaux njien-youh gorngv mv zeiz. Weic zuqc yie haiz buatc nyei wuov Ging-Sou nor, Tin-Hungh heuc nyei mienh naaic, Tin-Hungh heuc haaix dauh mienh naaic, nzengc nzengc nor Tin-Hungh maaih norm gong bun ninh zoux, heuc ninh mingh nyei, ndau wuov mingh lorz dongh Tin-Hungh hnamv nyei mienh, Tin-Hungh korv-lienh nyei mienh nyei waac. Nor Tin-Hungh heuc mbuo mingh tengx, heuc mbuo mingh zunh doz bun ninh mbuo, fai heuc mbuo mingh orn hnyouv ninh mbuo, Tin-Hungh oix heuc mbuo. Maaih norm gong nor Tin-Hungh oix bun mbuo, nor Tin-Hungh heuc mbuo mingh zoux nyei. Hnangv nor mbuo buangv hnyouv nyei fai? Mv baac mbuo buatc Apc^laa^ham nor, hnangv gorngv wuonh doz fin-saeng gorngv nor, heuc ninh mingh deic-bung huaang nor gengh kouv nyei, mv baac ninh mv baac muangx waac, ninh muangx ninh longc sienx fim gan jienv ninh mv mingh jiex dorngx, mv baac ninh hnangv nor mingh muangx jienv Tin-Hungh nyei waac mingh. Hnangv naaiv benx norm dorngx. Naaiv yie hnamv taux wuonh doz fin-saeng gorngv ninh jangx taux yie buatc Tin-Hungh heuc zoux haaix nyungc. Kov jang, jiex daaih, kov jang mingh doqc Ging-Sou cuotv daaih, longc qaqv muangx Tin-Hungh nyei waac gorngv Tin-Hungh heuc mingh zoux haaix nyungc. Naaiv yie mingh zoux jiu-baang gong duqv 7 hnyangx. Mingh zoux jiu-baang gong duqv 7 hnyangx oc, se naaic. Weic naaiv yie mingh zoux ndau wuov jiu-baang gong, yiem Janx nyei jiu-baang oc, mv zeiz yie mingh jiu-baang duqv 7 hnyangx. Liuz naaiv, nqa'haav Tin-Hungh, yie mv haih gorngv Tin-Hungh heuc yie mingh zoux dienx taaih gong. Mv baac yie hiuv duqv gorngv yie maaih hnyouv, fai yie, mienh mangc buatc yie hnangv gorngv horpc zuqc mingh zoux norm gong fai, mienh heuc yie nyei, ndau wuov mbuo heuc haengh douh, maaih dauh haengh douh nor ninh heuc yie. O, yie mbuo dienx taaih qiemx zuqc laanh mienh. Yie mbuo oix heuc maaih dauh tengx, se mangc gaax meih haih zoux duqv nyei fai. O, mbuo heuc yie naaiv se mingh zoux. Naaiv heuc daaih taux dienx taaih zoux duqv 27 hnyangx, 28 hnyangx ih zanc, ziouc lamh taux duqv 30 hnyangx zoux dienx taaih. Naaiv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh heuc yie zoux dienx taaih nyei gong. Naaiv se Tin-Hungh heuc mbuo zoux dienx taaih gong. Hnangv daaih mbuo biei laanh nyei naaiv mienh lunx mienh oc, naaiv Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyungc. Yie hnamv daaih mbuo corc mv mengh baeqc ndongc haaix nyei camv mbu'ziex, mv baac hiuv duqv zoux duqv nyei gong, mv baac haaix norm gong, Tin-Hungh nyei gong camv haic, camv haic, Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyungc. Ih zanc se mbuo buatc mbuo biei dauh oc, biei biaa dauh mienh lunx mienh duqv bieqc daaih taux naaiv zoux dienx taaih nyei gong. Naaiv mv baac benx yietc norm waac Tin-Hungh heuc daaih zoux dienx taaih gong. Naaiv haiz laengz zingh wuov mbuo fin-saeng gorngv taux Tin-Hungh heuc naaiv haiz, yie haiz orn hnyouv taux yie ganh zaah taux yie ganh nyei maengc oc. Mv gorngv mbuo hnyangx-jeiv gox mv baac Mbuo mv haih la'kuqv Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh heuc mbuo, Tin-Hungh heuc mbuo dauh dauh. Hnangv dongh hnangv gorngv Tin-Hungh heuc mbuo daaih zipv ziangh maengc oc, weic zuqc Yesu daaih taux naaiv baamh gen se bun ziangh maengc mbuo, mbuo heuc mbuo daaih zipv ziangh maengc hnangv, mv zuqc zoux, mbuo daaih zipv hnangv se leiz hiuv haic. Yaac gorngv taux li nyei ndau wuov, gorngv gouv nyei ndau wuov, mbuo heuc biaa buon nyei sienx fim gouv nor, nor hoc dauh biaa buon nyei sienx fim gouv. Nzunc baav naaiv za'gengh zuqc seix hnyouv. Hnangv naaic ndau wuov, mbuo bun nyaanh dorngc naaic, mbuo zuqc ninh hiuv nyei, ninh baeqc baeqc bun nyaanh dorngc gengh gamh nziex, gengh gamh nziex. Nziex haaix dauh hiuv duqv meih bun nyaanh dorngc, hiuv duqv gorngv yie oix seix meih hnyouv, yie bun nyaanh dorngc bun meih, se gorngv meih mv tuix nzuonx nor, gengh se meih sienx hnangv gorngv meih Tin-Hungh nyei bou nor, za'gengh se ndortv nzengc lomh nzunc nor mv maaih qangx. Mbuo zuqc faix fim oc, gengh zuqc faix fim haic. Mbuo hiuv duqv gorngv mienh hnangv nor nyunc jaav naaic seix hnyouv, naaiv se zinh nyaanh seix hnyouv nyei sic. Zinh nyaanh seix hnyouv nyei sic. Haaix dauh duqv zinh nyaanh naaic, naaiv jienv buoz liuz aengx cunv dieh dauh naaic haic nyei lorqc. Haaix dauh duqv dauh haic, daaih ninh mbuo mv hiuv, mbuo ganh nzaeng qiemx, mbuo ganh maaih waac yiem jienv mbuo ganh, oix gorngv jienv mbuo ganh, mbuo oix duqv, oix haiz mauv deix nyaanh mv oix bun dieh dauh nyei. Mv baac dongh bun daaih haih seix hnyouv mbuo. Naaiv gengh benx nyei nyungc sic gamh nziex nyei. Se gorngv mbuo mv za'gengh mv maaih sienx fim, naaiv zoux Tin-Hungh nyei mbuox, Tin-Hungh nyei mbuox baaic mienh, Tin-Hungh nyei mbuox ndortv njiec fai mienh mv duqv buatc Tin-Hungh yiem mbuo hnyouv. Hnangv jangx wuov dongh fin-saeng gorngv nyei waac za'gengh zien haic. Ninh mbuo mv buatc Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo buatc mbuo, ninh mbuo buatc mbuo, buatc mbuo jangx dauh nyei, yiem jienv naaiv nyanc mbuo zoux haaix nyungc nor, daaih mbuo taaih nor. Ih muonz waac za'gengh donv longx haic oc, donv longx haic. Hnamv daaih mv daan donv yie, donv mbuo ziex dauh, buo biaa dauh naaiv Tin-Hungh donv mbuo. Yie hnamv daaih maaih wuov mienh dienx taaih mienh ziex dauh mv baac taaih buangh nyungc sic lorqc, muangx dienx taaih mienh buangh nyungc sic nyei. Se laengz zingh oc, laengz zingh se meih duqv bun jaax gorngv deix, laengz zingh camv. Aamen. Laengz zingh fin-saeng camv. Naaiv mbuo za'gengh haaix dauh yaac hiuv, dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei waac za'gengh longx haic, laic nyei, haih baqv taux mbuo nyei, dongh se gorngv mbuo mun nyei orqc. Mv baac nor, yie sienx dingc gorngv Tin-Hungh nyei waac haih zorc, haih zoux bun mbuo nangh daaih, zoux dang ziux njang nyei dongh mbuo nyei zaux-mbiec lamz. Ih muonz nor, mv daan yie ganh fai Kai Fuqv fin-saeng, Ziouc Sen fin-saeng fai M'Leiz, Wuonh Doz fin-saeng ganh bun Tin-Hungh nyei waac. Yie sienx gorngv mv daan ninh mbuo ganh zipv duqv, donv duqv, yie sienx gorngv mienh muoz-doic, mienh lunx fai gox dongh ih muonz naaiv mbuo muangx haiz nyei waac, yie hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei waac dorh mingh taux bieqc mbuo nyei hnyouv laaix, dongz taux mbuo ih muonz naaiv. Hitv norm ziangh hoc nor, mbuo muangx diuc nzung Ziouv Yesu ninh ganh gorngv, ninh se ndaauh kaux jienv jiex nyei dorngx. Cuotv liuz ninh, mv yiem ninh nyei jauv lorh, mv maaih haaix diuh dorh taux Zaangc Diex wuov. Mbuo yietc binc muangx jienv nzung, mbuo yietc binc hnamv taux Ging-Sou nyei doz, mbuo yietc binc corng mangc gaax, hnangv haaix nor ih muonz doz liuz naaiv diuh nzung haih orn taux mbuo nyei hnyouv. Laengz zingh Tin-Hungh. Zunh dingc hnyouv sienx Yesu, maaih lungh nduov gan jienv Ziouv mingh, weic zuqc maaih Yesu ganh gouv jienv yie. Ziouv daaih nyei hnoi taux fatv, ganh goiv hnyouv maiv dungx haiz lauh. Ziangh hoc taux, maiv zuov mbuo haiz yietc dauh. Cuotv liuz Yesu maaih maaih haaix dauh haih duqv bieqc mingh taux Zaangc Diex mbuox. Cuotv liuz Yesu maaih maaih ganh norm mbuo haih bun mbuo duqv njoux. Kungx maaih Ziouv Yesu nduqc dauh ganh hnangv bun mbuo duqv siang-ziangx maengc. Ziouv hnamv mbuo, ninh cingx bun nyei ndoh dorn daaih njoux mbuo zuiz-mienh. Weic zuqc maaih Yesu ganh gauh jienv yie. Ziouv daaih nyei hnoi taux fatv, ganh goiv hnyouv maiv dungx ngaih lauh. Ziangh hoc taux maiv zuov mbuo haih yietc dauh. Cuotv liuz Yesu maaih maaih haaix dauh haih duqv bieqc mingh taux zaangc Diex mbuox. Cuotv liuz Yesu maaih maaih ganh norm mbuo haih bun mbuo duqv njoux. Kungx maaih Ziouv Yesu nduqc dauh ganh hnaangx bun mbuo duqv siang ziangx maengc. Ziouv hnamv mbuo, ninh cingx bun nyei ndoh dorn daaih njoux mbuo zuiz-mienh. Cuotv liuz Yesu maaih maaih haaix dauh haih duqv bieqc mingh taux zaangc Diex mbuox. Cuotv liuz Yesu maaih maaih ganh norm mbuo haih bun mbuo duqv njoux. Kungx maaih Ziouv Yesu nduqc dauh ganh hnaangx bun mbuo duqv siang ziangx maengc. Ziouv hnamv mbuo, ninh cingx bun nyei ndoh dorn daaih njoux mbuo zuiz-mienh. Ziouv hnamv mbuo, ninh cingx bun nyei ndoh dorn daaih njoux mbuo zuiz-mienh. Longx haic nyei nzung, mbuo buatc Tin-Hungh nyei nzung. Naaiv se Tin-Hungh nyei waac mbuox taux mbuo zunh dingc hnyouv sienx Yesu. Mv maaih dauh mbuo buatc gorngv loz-hnoi ih zanc fai ninh mbuo sienx nyei haaix nyungc, mv maaih haaix dauh gaamv gorngv, yie se dongh zien jauv, yie se dongh zien leiz. Ninh mbuo sienx nyungc-nyungc nyei, mv maaih nyungc haaix nyungc gorngv, mv baac Ziouv Yesu ganh gorngv. Hnangv naaic norm, laengz zingh oc, Iu-Mienh mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei nzung, Tin-Hungh nyei doz haih dongh mbuo caux mbuo yiem, bun mbuo nyei hnyouv fingx jiez daaih zoux dang ziux bun mbuo nyei jauv. Laengz zingh camv. Hnangv nor, ih muonz nor, mbuo mangc gaax tov mbuo yietc zungv yiem naaiv, mangc gaax mbuo daux gaux weic deix dauh nyei fai oc. Liuz nor, maaih haaix dauh tov wuonh doz fin-saeng mbuo tengx mangc gaax, yiem gu'nyuoz naaiv maaih haaix dauh daux gaux weic fai liuz norm tov ndau wuov wuonh doz fin-saeng daux gaux oc. Ndau wuov, se naaic maaih dauh nor, maaih dauh naaiv heuc Manv nor, ninh yiem Laauh Guoqv nyei mienh muoz oc. Nor ninh maaih baengc camv nyei, ninh ih hnoi ninh heuc yie gorngv, se gorngv mbuo buangh doic nor, heuc mbuo tengx daux gaux weic deix ninh. Ninh hiuv duqv ninh zanc yiem naaiv dienx taaih nyei bei, nor weic zuqc ninh nyei baengc camv nyei. Nor wuov hnoi ninh gorngv daaih, ninh gorngv ndie-sai yaac mbuox ninh gorngv oix zuqc paaix ziex norm dorngx, ninh haiz gengh se haiz nzauh gorx, mv hiuv duqv hnangv nor maaih norm dorngx baac aqv nor. Nor se heuc yie mbuo tengx jienv daux gaux. Nor yie mbuo daux gaux oc, liuz nor haiz ninh gorngv, a'hnoi ndie-sai daaih zaah mangc liuz gorngv mv zuqc paaix aqv, nor mv baac oix zuqc longc deix ziangh hoc zorc nor. Ninh gengh haiz laengz zingh Tin-Hungh haic nor, ninh gengh heuc mbuo tengx jienv daux gaux weic bun tov Tin-Hungh tengx ninh haih baengc haih ndutv longc siepv. Ninh mbuo heuc Manv nor oc, Manv, Zioux Manv, yiem Laauh Guoqv mienh muoz. Laengz zingh Ziouv Sen fin-saeng fai leiz mbuo, ndau wuov, mbuo buatc Facebook fai mbuo maaih haaix nyungc daux gaux, laanh daux gaux weic laanh oc. Liuz nor mbuo gorngv cuotv mbuox oc. Maaih haaix dauh buatc nyei fai? Buatc haaix dauh mbuox mbuo daux gaux nyei fai? Yie mangc naaiv naaic haaix zanc mv nangc buatc mangc. Hnangv nor mbuo aengx jangx taux wuov dauh mienh muoz-doic ngamv sienx Tin-Hungh, dongh jangx wuonh doz fin-saeng gorngv, mbuo daux gaux jienv tov bun mienh haih mingh goux, bun ninh haih hlo zieqv duqv Tin-Hungh camv jienv mingh. Oc, nor tov dorh nyei mienh yaac aengx daux jangx fin-saeng gorngv taux wuov dauh. Liuz maiv daan mbuo ganh daux gaux laanh weic laanh, yaac aengx maaih mienh muoz-doic camv nyei. Tov wuonh doz fin-saeng oc. Laengz zingh. Laengz zingh. Liuz tov mbuo aengx juangc jienv daux gaux yiem Naamh Bung Maengx maaih yietc norm jiu-baang coqv siang-liepc daaih se heuc Guangc Taengh Jiu-Baang. Se duqv buoqc zaangc ih norm leiz-baaix jiex daaih lorqc. Liuz tov mbuo daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh ziux goux jienv yiem naaiv norm jiu-baang se maaih coqv jiez gorn maaih hietc laanh daux gaux jienv. Liuz yiem jienv naaic bun maaih dorngx haih buoqc zaangc ceng Ziouv, liuz cuotv nqaang haih maaih mienh hiaangx faaux. Weic zuqc norm jiu-baang yiem naaic se maaih hietc laanh mv baac yietv taux zoux gong nor maaih camv norm dorngx daaih gapv zunv nor duqv 10 lengh 20 mienh yaac maaih nyei. Mbuo daux gaux jienv weic norm dorngx. Liuz a'jang gorngv heuc daux gaux weic wuov dauh wuov se Yauh Kuon oc, Yauh Kuon, Ziux Yauh Kuon. Ninh mbuo yaac juangc jienv daux gaux weic dongh wuov mbuo cuotv dienx taaih naaiv maaih za'gengh maaih ziex nyungc orqc, dongh wuov mbuo qiemx nyei. Doix hnoi wuov muonz yie yaac maaih gong daaih cuotv maiv duqv. Liuz ih muonz yaac maaih naaic orqc, cuotv maiv duqv. Zipv oix daaih baeng jienv mbuo, mv baac hnangv hoc dauh dongh mbuo gorngv daaih nor, Tin-Hungh heuc yie liuz tov mbuo lomh nzoih juangc jienv laangz, juangc jienv caengx, juangc jienv longc qaqv, bun mbuo laanh tengx hnyouv qaqv laanh. Se mbuo oix zuqc daux gaux bun dongh wuov mbuo cuotv dienx taaih nyei mienh, yaac daux gaux weic yietc zungv mienh muoz-doic dongh liouh hnyouv, siev jienv ziangh hoc muangx dienx taaih, mangc dienx taaih nyei mienh. Daux gaux tov Tin-Hungh ziux goux jienv. Liuz daux gaux liuz mbuo zaqc daux gaux dingh aqv fai, Buonv Sen Youz aac? Hnangv nor, Yie hnamv daaih hnangv nor, daaih mbuo daux gaux nor, daaih daux gaux guon. Mbuo zuqc mbuo ziangh hoc jiex, mbuo dipv jiex naaiv oc. O, naaiv mbuo lomh nzoih jengx jienv daux gaux oc. Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng hec Ziouv, meih dongh maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh. Meih dongh zeix maanc muotc wuov dauh, yaac zeix yie mbuo baamh mienh daaih wuov dauh. Yiem maanc muotc meih zeix daaih, yie mbuo baamh mienh gauh jaaix jiex, gauh maaih jaax-zinh jiex. Weic naaiv Ziouv meih caux yie mbuo jiu tong, weic maiv muangx Ziouv nyei waac, yie mbuo ong-taaix mingh dorngc jauv, yie mbuo ziouc zuqc leih dongh yietc liuz nyei maengc nyei dorngx hmz jienv deic nyuoqc mingh. Ziouv meih buatc yie mbuo hungx jienv mingh, meih korv-lienh haic yie mbuo, meih bun Ziouv Yesu Giduc, meih nyei ganh nyei ndoqc Dorn, njiec daaih koi jauv, njiec daaih njoux, njiec daaih caangv, njiec daaih maaiz yie mbuo yiem zuiz cuotv daaih, koi diuh siang-jauv bun yie mbuo duqv mingh taux tin-dorngh. Naaiv se Tin-Hungh meih heuc yie mbuo, gengh laengz zingh Ziouv nyei en camv. Ziouv aac, ih muonz Ziouv meih goux jienv yie mbuo juangc jienv lomh nzoih duqv baengh orn nyei jiex daaih, yaac lomh nzoih juangc jienv dingc daaih nyei ziangh hoc, bun yie mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv cuotv dienx taaih. Laengz zingh Ziouv bun yie mbuo duqv cuotv jiex daaih, yaac maaih camv nyei muoz-doic caux jienv mangc, caux jienv orn hnyouv qaqv, bun yie mbuo duqv maaih hnyouv qaqv juangc jienv lomh nzoih gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv, lomh nzoih juangc jienv daux gaux, lomh nzoih juangc jienv dorh ziex nyungc sienx fim nyei gouv daaih laanh orn hnyouv laanh. Laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv aac, dongh yie mbuo gorngv jiex daaih, maaih deix yie mbuo cuotv daaih doqc Ging-Sou yaac doqc dorngc, gorngv waac yaac gorngv dorngc. Maaih deix yie mbuo mienh lunx mienh gorngv waac daaih yaac maaih joux hlang aiv yie mbuo maiv haih corng maiv haih hnamv, gorngv daaih mun mienh muoz-doic. Tov Ziouv meih ganh bun yietc zungv mienh muoz-doic bangc kaux Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv, liuz lomh nzoih guangc nqoi bun lomh nzoih, bun yie mbuo lomh nzoih juangc jienv laanh tengx laanh haih gunv zoux gunv nitv dorngc guoqv mingh oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv aac, ih muonz yie mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux. Ndaangc jiex yie mbuo tov daux gaux weic maaih dauh mienh yiem Laauh Guoqv mbuo heuc Maanv benx butv baengc, oix paaix ziex nyungc jauv la'haaix. Ziouv aac, gengh korv-lienh. Tov Ziouv meih ganh ziux goux jienv dauh mbuo heuc Maanv, bun dongh ninh nyei baengc, ninh nyei sin mun, fai dongh ninh mingh ndie-sai biauv paaix, Ziouv meih ganh longc dongh ndie-sai nyei cong-mengh fai ninh mbuo nyei baan zeic haih njoux haih paaix duqv dongh mv dauh Maanv ninh nyei baengc haih longx daaih oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Yie oix juangc jienv daux gaux weic taux jang yie mbuo coqv duqv haiz yietc dauh Iu-Mienh longc Janx auv, yie mbuo heuc Zeux Yauh Kuon, liuz miuc gorx-youz dorh ninh sienx daaih yiem huyện Lắk, Đắk Lắk Saengv. Ziouv aac, yiem wuov maiv maaih Iu-Mienh, gengh aqc nyei nduqc laanh mienh hnangv yiem jienv naaic. Tov Ziouv meih ganh korv-lienh meih nyei Singx Lingh dorh jienv ninh sienx Ziouv daaih, liuz tov bun ninh zangv wuonv sienx fim, maiv gunv yiem jienv miuc nyei mbu'ndongx qangx, mv baac bun ninh zangv wuonv sienx fim oc. Tov Ziouv meih yaac orn mbaih bun yie mbuo dongh Iu-Mienh, yie mbuo haih orn mbaih yie mbuo ziangh hoc haih siepv-siepv nyei duqv mingh taux orn hnyouv ninh, gunv bungx dingc hnyouv sienx Ziouv. Tov Ziouv meih ganh ziux goux jienv yaac bun ninh sienx wuonv, sienx jiez gorn yaac sienx taux duqv njoux oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv aac, yie mbuo juangc jienv daux gaux weic taux Naamh Bung Maengx maaih norm jiu-baang duqv siang-liepc daaih, duqv jiez gorn buoqc zaangc i norm leiz-baaix naaiv se heuc Guangc Tengx Jiu-Baang. Ngaam cuotv jiez gorn maaih hietc laanh mienh hnangv. Tov Ziouv meih ganh ziux goux bun naaiv norm jiu-baang duqv jiez gorn daaih yaac gunv zoux gunv hlo hiaangx camv jienv faaux, bun ninh mbuo yiem wuov zunh kuv fienx ziux njang bun camv mienh hnangv ih muonz juangc jienv gorngv nor, camv mienh oix mangc buatc Tin-Hungh, camv mienh oix mangc duqv buatc Tin-Hungh nyei hnamv jiex ninh mbuo yiem naaic, juangc jienv camv mienh duqv sienx, juangc jienv camv mienh duqv njoux. Laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv aac, yaac ziux goux tengx jienv dongh yie mbuo juqv laanh, yie mbuo juangc jienv cuotv dienx taaih yiem naaiv. Tov Ziouv meih ganh korv-lienh ziux goux jienv bun yie mbuo mienh lunx mienh, bun dongh Ziouv nyei bou Kaeqv Fuqv Fin-Saeng baeng gorngv cietv bieiv dorh jienv yie mbuo juangc jienv cuotv, buonc juangc jienv hoqc fu-sux Ziouv hnangv. Weic naaiv yie mbuo coqv jiez gorn i norm buo norm leiz-baaix naaiv, yie mbuo gorngv nyei maaih deix yie mbuo gorngv daaih ngamv ngamv ngutv ngutv, gorngv daaih aqc laanh, gorngv daaih yaac gorngv dorngc, gorngv daaih yaac maiv mbiaangx yaangh. Tov Ziouv meih ganh korv-lienh, meih yaac ceix cong-mengh zingh nyeic bun yie mbuo yietc hnoi zorc yie mbuo nyei nzuih gorngv, yie mbuo nyei waac-qiex, fai yie mbuo mbenc nyei Ging-Sou, fai yie mbuo nyei orn-mbaih dorh buoz zaangc yiem ih muonz nyei jauv yietc zungv, bun yie mbuo gunv zoux gunv bun dunh yunh jienv mingh oc. Laengz zingh Ziouv nyei en camv. Ziouv yaac ceix en zingh nyeic ceix fuqv njiec yiem yietc zungv dongh liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh, weic zuqc ziangh hoc se jaaix haic bun taux yie mbuo mouz dauh. Weic naaiv ninh mbuo siev jienv ziangh hoc yietc norm ziouc muangx yie mbuo. Naaiv se juangc jienv huin mingh Tin-Hungh, juangc jienv zipv Tin-Hungh nyei waac, juangc jienv oix maaih hnyouv ceng Ziouv. Sienx gorngv Ziouv Tin-Hungh yiem tin-dorngh, meih mangc buatc dongh naaiv nyungc hnyouv nyei mienh, Ziouv meih ganh oix ceix fuqv njiec yiem ninh mbuo nyei maengc, yiem ninh mbuo nyei biauv zong hmuangv doic, yaac ceix fuqv njiec yiem ninh mbuo nyei fun-faqv cuotv nqa'haav hingv. Laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv aac, ih muonz laengz zingh Ziouv meih bun naaiv buonv-sen dorh leiz-baaix yie mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv cuotv naaiv dienx taaih duqv juangc jienv corng taux Ziouv nyei waac. Laengz zingh Ziouv bun naaiv leiz yaac dorh wuov sienx fim nyei gouv daaih orn donv taux yie mbuo. Laengz zingh Ziouv nyei en. Yaac laengz zingh Ziouv bun naaiv Ziux Sen caux Kaeqv Fuqv Fin-Saeng die yaac fih hnangv nyei maaih waac daaih orn hnyouv dongh yie mbuo taan Ziouv Tin-Hungh nyei waac bun yie mbuo lomh nzoih juangc jienv aengx maaih hnyouv qaqv fu-sux jienv Ziouv mingh. Ziouv aac, ih hnoi ziouc yie mbuo dingh njiec yiem naaiv aqv. Tov Ziouv meih ganh ziux goux jienv yie mbuo yietc zungv maiv gunv yiem haaix norm deic-bung duqv Ziouv Tin-Hungh nyei baengh orn jiex yietc muonz oc. Yiem Meiv Guoqv, yiem Gaa^naa^ndaa Guoqv yaac baengh orn nyei siang-hnoi oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Zorqv yie mbuo nyei maengc juix yiem Ziouv. Ziouv ganh goux jienv yie mbuo. Dor-ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng, duqv fin-saeng, Ziouv fin-saeng yaac caux jienv. Laengz zingh yietc zungv oc. Laengz zingh camv. Nor se yaac laengz zingh ndau wuov dienx taaih nyei mienh muoz maaih ziex dauh mborqv nzaangc daaih. Yie zorqv faaux taux naaiv deix yie mbuo baav ziangh hoc doqc zien-zien nor za'gengh nor oix doqc mbuo nyei mbuox, doqc mbuo nyei nzaangc mborqv daaih taux naaiv baac yie mbuo buatc nyei oc, yie mbuo buatc nyei se laengz zingh dongh maaih ziex dauh mborqv nzaangc daaih orn hnyouv mv deix mienh lunx mienh, bun mba'nziu daaih. Ih zanc nduov bun nor maaih, nduov bun duqv mba'nziu mbuo nor maaih 391 norm mba'nziu oc. Gengh camv nyei. Yie buatc nzengc, yie naaiv buatc nzengc, haaix dauh bun mba'nziu, haaix dauh bun hnangv haaix nor, ninh naaiv computer ninh mbuox nzengc yie. Se laengz zingh camv oc, laengz zingh camv. Ninh naaiv hnamv daaih dieh norm leiz-baaix nyeic mbuo aengx buangh doic oc, dieh norm leiz-baaix nyeic. Ndongc waac leiz-baaix nyeic duqv ih hnoi oc, mienh muoz, janx-zei bun nor nziex gorngv leiz-baaix nyeic duqv haaix hnoi nyei. Naaiv gorngv se benx ih hnoi oc, ih hnoi, dongh ih hnoi mv muonz. Lauh mv baac yie mbuo corc gorngv mengh baeqc haaix leiz-baaix nyeic haaix hnoi oc, haaix hnoi wuov deix. Mbuo zuqc yiem Taiv deic se yiem janx-zei deic-bung naaic fih hnangv, gorngv hnoi fih hnangv. Se benx mv norm hnoi mv muonz oc, daaih hnoi muonz mbuo aengx daaih buangh doic. Haaix nor nqa'haav laai nor mbuo bye bye mienh muoz oc, mbuo bye bye mienh muoz. Bye bye oc.